healing and deliverance belaikeno controversial kaisa topic tabuk belaikeno bazar gorom khlai tongo o topic even जों आ जागाव वाइसो वाइसो गोरों जाक्तै यङै थांगो जों borok rokba chini sak hamnani tongna chanani kusuk kanani prosperity aro belaikeno जों wansuk jagai thango जोंनो बाइबेल खाबनो तामो फोरों आबनो जों मानायनाय साकनि न वानसुकमा बाय गथग्रौयनाय जों एलेमबागनो वाइसो वाइसो तलाङै थांगो आबहाय क्लाइबो जों उबख्लायो एलेमबागनो आल मकल बायना सिगो आफ्रो हंके जों लामा कर'नानि चान्स दङ आं कैसा तिनी जे चेंगना हमानि मके जस्ट इंट्रोडक्टरी से healing and deliverance ni mo healing part ni no tuinai tini kisisa abo ice breaking haino abo hai klayana ni wan sukmani haini bagi singoro jeng je tongnai jotono participate ma klainai oro jotono elembago qualified borok tongo haini bagi jeng jotono sereng layana chini elembago seno sawo जोंनो फोरोंनाय नि बागै फलाकथार हरजेक दङ आं पयतो खलायो अर जों बाय फलाकथार दङ जोंनो बनो फोरोंनाय बिनि कक गोथांनो हायनि बागै जों जतनो फ्रीली जों डिसकास खलायलायनाय वान सुगलायनाय आबुनि सिगांगो आं आनि जे सानानि दंमाने आं जे kokno tini puila sawana hnai samane abang grubori ka ang saimani norok ni aro sosoi ka poda porika porijak ingkhana hnai ang John no ang torhoka of course hambai norok aba porijak ingketo abno tino जों kisa wan suglayana फायदा aboni se segang keplaisa kai torni thanio khorok bomai bini phan sanam bugra nang lobjaknai नोंजोंनो निनि खायरक माबायखे सायै निनि साजक साजलानि चंखा जिनि मुंसा फानग्रेयो निनि खायरक मानि याक जोंनो सजावै जों थैजाकनो गोथां खलायखे ननो हामबाय आफाव जराव निनियो साजक साजलारकनि बिसगांगो एलेमबाग सोरंनानि दैथेरनानि बागै नोंगानो दैफां चंखा अबनि बागै आं ननो हामबाय रियो Nini fan suar sano ora joto tongnai rokno nini a kuchukni fan bai klainai nang teithedi nini kokno sringnani bagai nini falakthar bai klai oro nang nini fan rei tongde bisingni tai phatarni chini bukhano ayang uyang klaina nainai Phola sitrano Nazaretni Jisuni mung bai hakchal klaide tamni himale chini lengjak bukha Besak Phola bebaknon bebakni bugra bo nangse haini bagai bugra nin thanio no जों bebak yafaro nang teithedi nini mung kathar among bebakni sai kaplai yókmung Jisu mungui जों sano amen जों oro jotono sini laijak khana o motha kaisani seba aboni bisingo sinia engi mano Victor no bakse sinia ngai mano sini Victor no Victor kisa basala or phai rok tongjak sini jak no na Dr. Victor bo tabo ubo phrengi tongo animal tam kamuna tino veterinary college hambai hinke ani logiwo aro malainai ang sikla khorokchano romi tubuka bini mungkhe Gautam bo aing Bisramgonjo Toktorma mothani hinke okrakuk chin bisingo dikon khorokcha tongo bini mungkhe Onil hinke borkur mothani dikon borkur motha Kokborok sanai rokni bisingo puila motha kachamkuk ni dikon bo kaitorni bo khoroksa headmaster haipan kaitorni samungo bo belaikena korongjak chini Bible translation rok bini kolom tei sablujak tongo tabuk bo korongini tongo obo hai
इनके जे अक्रा इंगै जोंनाव ताबो बाइबल स्टाडि खालायलायफोराव किसा मिसा बिनिबो पार्टिसिपेशन जों एक्सपेक्ट खालायाना अबहाय आं पुइलाव न वान सुकमानि हिलिंग एंड डेलिवरेंस न तैनाय जों गिर्जारावगो फायगा हंखे सुरिनानि कबक फुरुआव हंखे गोबां खुबनो बासावै सावानो नायदि hamyani बागै सुरिनानि कक न तामनि बागै हंखे पुइला चिनि आबो पुइलानि बरकनि नांकुकमुं रुटि काप्रा मकाननि हिनोनि हिनफानो instantly nono abono saimanri rinai bokrogo hingke ani busak deramani ani sak sakrupmani ani mungsasek organ function kahamke khalayangi tongmani abrokno bokrogo phaikugo haini bagai surinani bagai jora rjago ba surinani koboknani bagai jora rkheno जों ani mohai hamya ahai hamya hनै saw ani sama bai kaitor khnawi abono hamrei da relang rulung no abo hai kaisa poito tongo baksani hingke hasa hamrnai abo hai poito tongo baksa asukeno sogiyo wak lumarok sudu suriro pun kemama suriro ani ang kaijak bani logi song tongo khoroksa bos house rai puru bini kumuini tape recorder agi rogoto tape recorder se do norok nugliana tape recorder waisa tlang thangmani tape recorder ni knob bai thangkapho nangilia ta hai khlaine kasaya aboni bagai sudu suri kahni saw tape recorder nos tongmani rok abo haike suriyo chini nangi tongmani no kaitor abono rui da rno abo hai poito tongo apro जों kaitorni thanio bini promise rok bini skok samai rok muito mano norok sandi naituk di dugar budi iko sabla haini bagai hinai जों wan suginai abo haike sawo kaitor puila hamyani hamrwmani hingke bible nai naikha hingke याफां बसाबनि रेम नैचिनि तां चिसनि निचिमि आयां तां चिचार रगो नायखा हंके नुगानो आबोनो पुइला hamrwmani कक साजागो आबोंखा अबिमालेकनि बिहि बानजिंगि तंमानि न आब्राहाम सुरिवै hamrwmani अबिमालेक आब्राहामनि बिहिक न हामजाक थारैनाय bono mannani musungjakha bihik khlainani bagai yang abraham bo kirijagai abo ani hano jikse ni sai tongmani bagai abo haingha seso kaitor joli jagi abo hai khlaika hange kaitor suri uinai hammani kok nugo abono puilani hamya hammani khna ulo rogo hange leprosy hammani kogrok abo hairok ke nugo hange hamyani yaphang kheno abo shaitan abo hai khlainai जों elambak no cheri naikha hangke nugo jeprupano hamya ungmungni yaphangle shaitan abo haiboni sawimania kaitor bini plan no charnani bagai waisusu kaitor babo hai khlai tongmani tongo norok ang je notes kaisa rmani omno porijak hangke nukhna oro bible da khulugiman mania ang kok sabai mani ulot जों kiting khlai ba mungsase group khlai asugui जों salayan kaitor bemugrok hamrnani gobangma kok samai rijak tongo samai kesamo judai rok hamya hamrjaknai o kok samai rijak tongo borok promise khlaijak tongo borok abono naidi yokmungni 103 1 nisimi 5 o naikha hangke aro nugo borok tamungnai hamya hamrjaknai abo haike promise khlaijak tongo even borok hamya rokni yakni katirui tonjaknai hinainai lamrwmani eba Exodus ni chapter 15 verse 26 o sajak tongo
borok hamya suru sengya norok hamya rok engla kulum-kwsa englak obahai khlainai kok smai rejak haini bagai abrok no nukha ke जों sakni jagao thepawi abo ani bagai boda sawi tongkha a jagao talang thangjago hinke tamgile tlangi man yangnai eba kheba tangi talang ya ngnai abrok no जों tini salayana जों Luke-ni 13:16 Acts chapter 10 verse 38 rogo naikha hinke जों sawimano Bible o shaitan no bemukni yaphangni hinjago eba kheba bose o hamyarokni origin abo hai klainai nang nugi mannai abono wan sugi naike hinke Jisu Kristo no hinke aboni bagui no Phola kathar bono chongthar chongoi abrokni yogrnani eba kheba abrok no hamrwmani bagui kogrjago obo hai klainai sajak tongmani bagui no Jisu bini o sengsarni thangsungo hamya hamrwmani gobangma जों nugo Luke chapter 4 verse 17 to 18 chapter 5 verse 17 rogo जों abrok no nuknai tei Jisu o hasakao tongfur bebak hamyarok no hamrwka ni sao all kinds of diseases abno hamyarok no hamrwka Matthew chapter 10 verse 1 to 8 Mark chapter 6 verse 7 13 azagarogo जों nugo tai kaisa hinke je poito khlainai Jisu no poito khlainai rok borok poito khlainai aboni sign eba kheba mari ingkha kaisa hamya hamrwmani azagao nang Mark chapter 16 verse 18 no naikhe nuknai naidi borok hamung sinia kok bai kok samani borok ni thaniyo tongnai hamya hamrwmani aborok tongnai ni sao ke as a poito khlainai tabukhe tonglak diba abo hai wan sukmung rok phai thango samung bijabo eba kheba Acts book of Acts naikhe ke kabangma abo haike hamya hamrwmani kok no जों abo hai kothmarok जों nugo Pia yang Jacob ni chapter 5 verse 14 ni simi 16 no naikhe hanke tai kisa juda khlainai samani nukphiro norok pori nai mannai a jaga hanke hamya tumung no kebo ngi tongkha hanke mothani okra rok no ringdi borok phainai thok police suri thung hanke abo haike hamnai eba kheba instantly hamya phano abo hai khlairnani kok sao hinke o hamya hamrwmani omobo kaisa kaitor swarmarok ki bisingo khobjago 1 Corinthians chapter 12 verse 9 ni 9 ni simi 10 te 28 drogo जों nugo yaphangni motha songsajakmani molo oborokno bebak engmani nugo kaitor ni samung khlaimani ingkha belai kheno wanama singsa a wanama singsa no joto jorao no bo repeat bo khlaya waisani bagi khlaika no khlaika abo hai haini bagi no abo hai khlaipia abo hai bo जों nugo tabuk Jisu Kristo agi kok smairwmani bini sagri rokno je phanrwmani abo hai tabuk bo khlai tongo obono romai tongnai chini bisingo dolsa tongo borok sao Jisu miya tini tai khna ahaino hai tongo Hebrew ni chapter 13 verse 8 ye started today and forever Jesus is the same bo ahaino hai si tongo hunke o phan rok latangi kemai thangnai ba haini bagi tabuk bongnai obo hai hinai nai wan sugui tongnai rok dolsa tongo Tripura obo haino asukeno omo hai hamya hamrwmani rok dugan senchina yang bangi tongkha o sikango yang gabor dibakha nukmani
aro Christian se krina aborok bo bose Christian ang saimia u matai khlainai rok khlaima hai phunti rok suriwi hamro honai haino su honai nai inglai tonglayo kebangma jorao no o sengsaro hamya rok asole abo bokrok by related se bini psychologically abo hamya abo haike ingi tongo abo haike no hami thangi mano nang hamka ni sajak ma baino abo haijat bo tongo hinke tai dol saroke mohaibo sanai tongo tabuk tai hasa hamlia jisu tai agina haike abo hai khlailia abo hai sanai bo dol sa tongo hinke hasa hamlia hinke ba abo hai wana ma singsa se khlailia hinke o wana ma singsa kaitor bo tam bo hai ke slaijagi thangka abo hai ke sungnai sungmungrok asayo Isaiah ni 53 wo 53 ni 4 5 wo sungnai khanke norok jotono muitu manna bo chini tamni bagai thika aro sajak tongo bina ksarok ni bagai chini hamyarok hamrjakha ni sao haini bagai Jesus Christo cruso thimani bagai जों o hamyani rok no bini thaniya pharir ke hamnai obo haike poito klainai bodol dolsa tongo haini bagi doctor rok ne aro thangna senangya tai mungsa klaina nangya bono beba kok smai ri paijak ba bono hamro sugui rnai omo hai klainai sajak tongo abo hai nongni tongke Jesus Christo kathang tongfru bo je samungni bagai phayo abo sengyako ge bahike hamui tongsla Jesus to hamri tonga pro he was not crucified yet podre potke wan sukjak nai wan sugi nai thai tongo जों haini bagai no जों bebak o thoughts tongmani eba school of thoughts da hansinai ba chini borong poito da hansinai aborok no wan sugui nai thai Christian Science nei nai kaisa denomination tongo or theologian khoroksa tongo Christian Science tam kisa sai khanarla Albert brai khoroksa aboni founder do sai khanardi certificate manmani balu ya khobla sana bumung daman ko pokha Victor Mamam abrini bumung daman Christian Science ni founder Chinese ya tapi kesamse kokre tabung nai kheno bu khlai manjagana a borok ni wan suk mungge abo haike hamrwmani tai abono kitingai ne bokaisa bini doctrine snamka abo katsai bible bai goso gothoglia haipano bono riktarnai kebangma bango tamni himala hamya hamna musungo kerimanna musungo Jesus Christo o sengsara tongfro nugyana nugrkha nathong no khana rakha himiman yano himrakha kokman yano kokman rakha waisabai terkaya katsai waisabai haini bagai जों एलेमबागो नायनायना नांगौ बबो हायिंखा जिसुनि साग्रि रगबो आ hamya hamrwmung samung no खलायग्या Paul boklaikya Peter boklaikya hindi basawi hini sawi himrekha Paul boklaikya phiabal ulo nai khetamu no Paul bini bokaisa busu pajak tongo hini sao abo kok phrase haike samani inkhana thorn in the flesh abo ni bagai bo suri kha ni sao haipano kaito rabno hamrlia aboni bagai tai kaisa bini bagai saklai mongrojak ke ani khairok manoni ni bagai chugo ni sajak grace hengke to ma khairok mani le tamo or kok bangma phaipero a khairok mani hengke tamo
belai ke kok kotor sa khairok mung abo khoroksa sumsok chuk gyano chuk rui khosawi namani Jisu Kristo ni bisingti muthangmung remani abo nongka khairok mung Paul ni bagi siapa applicable lengo hingga tei kubun ni bag borok ni bagi bo enggana obono baksa hingga dol sarok wansugo Paul thorn the flesh ni samani abo 2 Corinthians ni chapter 12 verse 7 no samani abo no kubu ni no messenger of Satan ni nong khna nei nai wan suknai rok tongo haini bagai borok abono bini bemuk se ni wan sugya mane hamya hangke hamo tobo phane borok ni na sarit langna ni bagai arot lango hamya hangke hamo obohai hingke tabuk bu Christian rok ni thanio aswar tongkho hunei nai poito klainai rok tongo ang cerai puruno class 7-8 tong puruno kaisa ani thani bo bokhrogo abohai wan sukmung rok phayo gabang pholak tharmanai nai bo hamya hamro hayeng gorok ni phayo cerai puruno ang kisa boy porio accidentally khoroksa bini phwrwngnai no chaya nei se romjago phwrwngnai chaya phwrwngnai direct prince ni God's medicine bottle ni ma porikhang abo poriu hasike wan sukmung ani bokhrogo hapka ani ama hangke hypertension ni patient ama poito khlaya ani ama surya o knei ang conclusion phaike abon bagini bo hamya ang tinapno muito mano kaidor to hamro hypertension to abo nang nungya wan sugui singo nortas tawana di bebak siya parir di ni sawa bahige pressure ren tabo kang se pressure ren zak ama 20 mg sawa ang 40 mg sai na tongo tabo abo hai zorawo amo hai phwrwngnai rok mo hai keno bokhrogo sitogei ri ro chini o hamya rok sumsok ni bagai engo sumsok go sijagya ni bagai engo suriya ni bagai engo hani potri potke narrative sinamo hingke Bible ni kokno aroni soksa oroni soksa khlai nawinai conclusion tlangai thango tabuk gaba hai kri dang khana chini motharogo tongnai even chini practical life jengno influence khlainai agi jeng norok hai tabuk ta sakhani manlia teksa sarai pur rogo chini communication asik kahamya borok bai kerengya buro tamungi tong tam sogi tong asik sawi mania tabu instantly khobor mano aroni uroni nogo ka thangiri basar kha hayenge hayeng kha haisoka hnei nai khnawo abro khesno chini bokrogo yok yoria da tong na ba sing asike no tabu well informed ani charai class 2 sepori tongo usekango blood moon engo ni sapro haini parang tongkha tam ni bagai ini himale agi rogo sajago Bible ni kogrok Jisu phaina ni sekang abo haingnai hingke je Jisu no poito khlainai rok hingke talang thangjaknai hingke tabuk bowan suka phataro waisa bising waisa hain naisa winai kap suka ang tabuk tamungnai norole jotono chukna hawti sai tlangjak baina ang tatal sajaka hi kisaya akhinin sajaka an nogana ni stela no anga dino hai ni tab kezi asong ketem saimana na borok busuk obo peratan sarai nukna aisri kap suka dino para ke bram sagar okoi hunke bisna thange waise bai nail down khlai suri garaka suri mani am buma bai hanjaka tomung hamyaro khamra nani bagai hininai tai tang sidi omhai hengkele nang kalangjaknai sing to joton thangbayana nang saijong sengana abhai kaisa bini poito logi no Bible children Bible kaisa tongo kotorma sekango Bangalore ni mamui phaimani talangai nai kuna khaksa thangai nai Exodus porikha bo ang muktari thangi sisakha apursu se pori tongko tain dino ano sao ang kaisa confusion nang kha ni class 2 se pori tongko tam confusion ni samase u
eko Red Sea cross ang mabay Jordan cross ang mani abo tam abahai ni sao bot abrong tay busi siba jasa panang tin to phano chini thaniwe information asukeno sokpayo abo chini bukhano one sugrana ni bagai samung khlairo ang hamyan bagi suri ka tam hamlia adino girja basai suri kabla nini thaniyo je purupano sondeho doubt create khlainai abo hai khlaijagi tong obo hai keno khaksa siya angkha hanke omti nongo tabuk jisu phaili abo saimangkha red moon light thangka chengphiu kata hai tatal sanani थारसिङो बुमा करै आंनिया कारि काबै फायो फातार अंखरै ताथानि हिनिमन फातार अंखरै थङै तंगियो वातै फाइजाकता अंखर दिनै सामान बुमानो साहर पेरे वातै करैनि साव ताताल साइ तंफिरो किरिया हाइनि बागैनो गोबांमा हामिया जाया रक ओंमानि आबुनि उक्लगो अ चिनि वान सुकमुं पयतरकनो जांग्रि फायो जों बरक मुनिसु जों हामिया जायाबो ओंनायनो अककनो जों जतन सावैमानो हायबन एज ए क्रिस्टियान आनि रेसपन्स बबो हाय ओंनाय आनि आबनो तैनाय आनि ख्लायताय सामुं बबो हाय ओंनाय आबनो जों स्राय ओंनानि नांगौ बाक्सा दिकन रक फानोसे नों यांगो सुरि दे आं मटाइबो नायरि तन दिखैनाय साइ तंनाय रक तंमानि कग्रक आंगु सगाङो खोनाव abo matai se khlai jago matai ni tei sengo hongka abo matai no hamri mana anta abo haisini logic rok phai thango kai tor soidom ni samung khlai hamro hongke soidom ni samung angya sak khachak suse suri nai abo hairogo phai thango ang bithi brai sudu chaya jisu kristo mungsasak hamya hamrona ni bagi kaisa means no bon apply khlayo abrok no pogoi thango bokol nu gen nugrana ni bagi harpek no sudu use khlaika thok no use khlaika tangai hamrekha dam rogri hamrekha kobangma means tongo abrok ke tabuk ni jorani modern medicine rokno abo bai जों गथ'ग्रि मानिया दिबा जेफ्रु तिमोथी नि बहक हामियांगै दङ आफ्रु पल मेलिटास बायताय खरकसाना हामियासो काबैमा फाय आफ्रु ताम साबा पल बनो आराक आंगुरबो तै दालगै नोंनानि ककमा साव आबो प्रेसक्रिप्शन जोबले इवन जेलो तंफ्रु पल नि लगियो लुक तंगो लुक न हंके डॉक्टर हंजागो डॉक्टर लुक बो बिनारनि गोबांमा एडवाइस नाना तै पल न बो बाक्सा सावो बिनि मकलनि प्रॉब्लेम तंना हनै हायनि बागैनो बो लेटर सिप्रुओ लास्ट हंके साइन खलायो बेलाय क्वार्टर खलाय साइन खलाय माने कग्रक सिजाक दङ बनो साव आबो हाय ताबो साखामियानि बागै सुरिनानि जों जिसुनो सामा खोनावो सान्दि होनैनाय माथाय 7:7 जाकब 4:2 फियाव हामिया हामानि वाइसौसुके बरकनि पयतनि बागैबो हामानि नुगो जे हामिया बिनि पयतनि बागैबो हामानि नुगो ताबो को जागासे वान सुक जागनाय माथायनि chapter 8 verse 10 nisimi 13 no Mark chapter 10 verse 52 rogo जों नुगो आबो हंके बरकनि पयतनि बागै हामो आ हामिया रक साग्रि रक बाहाय केनो हामिया hamrwmani जों नुगो Acts chapter 3 verse 60 no ते बाक्सानो हंके कक नामानि बागै हाममानि नुगो obedience नि बागै आमहाय खलायदिके हामनाय नै आबहायके हाममानि जों लुक नि 17:14 John chapter 9 verse 7 आरो रगो हंके कक नामानि बागै हाममानि नुगो आं परिया मनो ताबक जों सालायपुरुओ आबो बखलायनो जों बोसोक जरा टाइम थाङि मानो साइमानिया थांनाय जों जे माने हंके
Waisau suke abo dagiwi eba koman klai hamrwmani bo nogo जों जिसु hamdi ini sama bai hammani जों nogo o yakung yak maini ya khoroksana tubo phuro hammani जों nogo Mark chapter 2 verse 1 to 11 a incident sijak tongnai abo haikeno Zorawo hangke boko gremani no eba keba bini promise no claim khlaina ni kok bo sajago hamya hamnani bagai abo Mark chapter 11 verse 22 ni simi 24 John 14 13 ni simi 14 azagawo hangke binia promise no claim khlaina ni sao haini bagai no tabo amahai faith healers rok obonomang kebang masao bo mohai ke promise klayo hamdi abono ang claim khlayo ahai hinai nai hingke baksa jagao hingke chongthar chongoi eba thok phuloi surimani kok bo जों nogo Mark chapter 6 verse 13 no o kok no anoint ni simani o kok no phiaba baksa omo bo sawo thok phul mani abo kaisa surimani logio a kind of applying a healing balm abrok habo hamrwo olive oil rock abo ni bagi abo am hai khlai jago nei sanai tong ang tini bebak line ni kok no sawi tong nor pai thago abo bo khlai di sum up khlai di puila ona saka jacob hanga hingke jacob ni 5:14 ni simi 16 no om hai hamyani tongnai rok mothani okra rok no ringnani kok sao ge borok thangi surinai phiaba tabuk nge aboni ulta nogo tabuk nge dugan khuluk jakse phone number ok simi rejak laine waise baino obo klai nubla om hayo phaidi haing dihne ang gabor dibakhat phone te obo suri mano hamri mano hingke aro thangai nai suri jakke hammo kaisa tam hangkamon mohai healing program rogo thangai hamo abo hai ano borok khoroksa masing horka albert ano o mothani o je program ni bagai kaisa players rohorka hingka jagao healing and deliverance no kotama khle rajak hingke mawan suka pha borok o aro healing program sengna nai tong ble hamse healer nai male mark Debbarma chigun sege kuna suijak mo abo healing program da karon healing program rokne borok belai attract tumung na abo healing program nongi tongke tini omon sei borok bang khamon o arogo traffic rok serima tong khamon borok abo hayoke belai kheno attract ngo tamni bagi himal hamna musung jago o hamna musung mani abo thangi tong mani kogya phola muthang jak na ni o hangke borok mukum jak haini bagai जों सैपुरु फानसे आ healing and miracles no kotama klai sikhi jagono gena John sikina bo flyers siadi ba healing and deliverance nei ang tini deliverance so sogya ko healing jaron bungnai healing program sing knani tangko borok khoroksan nugmane abono om hairok ni thango hingke nai dioro o jacob samani o jagao hingke o healing rock abo family matters se tabuk ngabo kind of sungi thanga abo haike khlai jagi tongo ungi thanga eba khebo ungri tongnai rogle whether they are doing biblically or not abono sing manai thai elembak ni mokol bai ba elembak no cherei baksa jagao जों yak berai suriui hammani nugo baksa jagao ke जों ang sai ke hamnai hinai sahor mani baino thangai hamai mani rogbo nugo jisuno ri busuk tangma bai sudu hammani bo जों nukha abo jisu ni ri tangai hammani no karibo pol ni a apron rok bai uborok bai hammani bo जों nugo hani bagai tabuk bahaino
abono haino hai thangcharo hneinai sanai bodol rokke abo hai khlaiui tongo baksa hingke habo hamo hnei sanai rok tongo bwsuk kubuyang sawi mania abo hain haida engphi sawi mania gothै loge loge no gothang khlai manka hnei phunuknai rogo tang nogo YouTube channel rogo abo Africa o engkhuk mani nogo sawi mani abo bobo hai tabukang sawi mani hani kok kaise sakanor khel da tong naidi chini bukhawo je phuru kaitorni kok no teinai goreng sa jagao basa jagyangi tongke sawi mani hani sanai abo sheki eba kheba ninangjak poito engkhese engodo haini bagai nang goreng sawo ya kheba goreng sawo basa jak nani nangnai tei tumungno nang tabukbo hamya ni bagai suri kheno hamo tai doctor rok se nanglia hnei tongkha hingke nang tamni bagai abo haisimi khlai tong yangsa chini thaniyo kok phayo tamni bagai am hai khlai ner ni busano ke doctor pore resla thubu thibla sa borok rokba tumung suri ui hamrwmani tongi man hingke Christian rok khorok saphano thigla khamo hamya hammano kare accident ni kati mungbo kaisa abo bini kati remung noble kebangma bini sagri rok thei hamya mang thei baikha abo no kati re tugla khamundiba haini bagino sing podre potke bible bobo haike sa sing ma wansugo romdi lazarus ni kok lasar hamya hanai jisuno khobor jakha haipeno bo thangya jorawo जेफ्रो लासार थै फब जाखा आफ्रोके सगै रेखा जिसु लासार न कथैनि मथाङै तिसाका hamya hamrwmani saipano tebu samung kotor jisu khlai phunu kable abo haini bagai kaitorni plan tongo tei kaisa a jorao jisu Kristo abo hai hamya hamrwmani aborok engkha jisu bo kubu kubuino masia aboni proof ni bagi se khlayo obono pogeita thangdi je proof John the Baptist alongo chopjak a jorabo bo kisa bini poito yang engkha bono jisuno nugui ko mono kaitorni mera basa sangsarni sumchokno rujui talangnai ni sawi khnarnai se jisuno tei kisa bini doubt engkha afro jisu bono sawiri rohoro a sanai rokno thangi saidi khora himka Phola nukha abo tamni bagi saba bono masia nei aro horjaknai aboni phunuk mari eba kheba aboni proof no sanani bagi sabo ma sawo tumungno kok simi aro proof kari samung kari hingke aboni proof se kari hingke jisu bo masia engmani no klaigla khamun haini bagai jisu abo hai khlayo tabuk ni molo hingke hamya hamglak diba angle poido khlayo hamo naikha hingke hamo tamke ang hamya phanangi tongthon abonu kaitor nayo ani bagai abuna ang accept maklainai abo baibo kaitor lobjago jorawo kaitor langma phologeiro hezekia no tai 15 bosor langma phologeiri riadiba tabuk jengno bo haino bini jeng sasani bagai bobo hai jora bobo hai klaisai mania abo haino ni nang phologeiri kha hanai nai tai khoda klaiman nukha kebuni langmano pholok pikha hanai nai angle elembago nugya omo hai bini aro tongmani anga hake pholok kha hanai haini bagai jeng o healing no tuinai eba hamya
hamung no teinai elem bago tamo an ang jeng seringiman abno serai ingkangke chini sak ni langmawo nukhungo even chini mothawo abo hamane ang o healings rok ni teinai ang norokno kaisa kaini boy recommend khlaina muchungo Peter Master ni kaisa healing epidemic ni boy tongo abno poridi healing epidemic ni Peter Master ni tongo enke ubone our Deliverance ni agir ogon nuk knable abo ni founder Richard Dehan ni kaisa divine healing ni tongo abno pori nai di enke ang recommend khlainai John MacArthur ni abo charismatic chaos kisa pori nai baidi Bible no pori di haipano omorok no bo kisa chuba mong manay omorok no pori ke ang tabuk koinai chini bisingo no jeng yang ya by yango omno tini jeng salai di chini bisingo no kaisa leaders namai na sidi jotono khorsa khoroksa question tai abni tini answer ba mungsase o jaga phainai sadi question hengke omonong nai omono naitoi norok salai di kaitor tabuk chini sak hamya no miraculously eba soidom ni samung khlai mani agio khlai tei tabuk khada khlai tong khlayu no hengke bahai ke khlai sabuni tei khlai kisa salai di ang tabuk jora o bodol kanai no ro norok bos namai na sili abon belai gaham जों मोखां बाय मोखां हाला लायके नाहारि कक सालायके तेबो सायमान ते चाल लायखा के चावो कैसा बदल बायते कैसा बदल sengmong ke kai tor tabuk boda wana ma singsa ke hamya rokno hamrwi tong faith healers rokni bisingtei eba keba through someone who claim that he can heal or he has the power of healing jotono free ke kok salai di make it enjoyable jotoni bekhani kok no khulogi salai manatei te ang bo khnasinai paithago ke ang bo serengai thanai ang tini phwrwngnai ya serengnai no